M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni nsoni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tilankhuleni Ambuye. Lero pa 7 February mchaka cha Ambuye yathu Yesu Khristu 2023. Pamene Mulungu akutipempha kuti tisendere pafupi ndi Iyeyo, titsekule mitima yathu kuti Mulungu atilankhule mwapaderadera zokhudza moyo wathu komanso ubale wake ndiye amene ali mwini wake moyo komanso mwini wake mayitanidwe onse amene ife tili nawo. Kaya tili pa banja, kaya ndife ansembe, kaya ndife akhristu eni ake amene tikuyitanidwa kuti tikhale anthu oyera, mwini wake mayitanidwe onsewa ndi Mulungu amene akufuna kuti lero atilankhule mwapaderadera. Ndipo lero Mulungu akufuna atilankhule m'mawu ake oyamba amene akuchokera mu buku la Genesis mutu 1 kuyambira ndime ya 20 kukafika mutu 2 mpaka na ndime ya 4a. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero umenenso Mulungu akutilankhula ukuchokera mu uthenga wa Mariko mutu 7 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 13. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Za miyambo ya makolo a Ayuda. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lina Afarisi ena pamodzi ndi aphunzitsi ena amalamulo amene adachokera ku Yerusalemu adasonkhana kwa Yesu. Iwo adaona kuti ophunzira ake ena ankangodya chakudya osasamba m'manja moyenera, ndiye kuti mosasamala mwambo osamba m'manja. Pajatu Afarisi ndi Ayuda ena onse sadya asadasambe m'manja mwa njira yoyenera. Amatero kuti asunge mwambo wa makolo. Ndipo akachokera ku msika sadya osasamba m'manja. Amasunganso miyambo ina yambiri imene makolo awo adawasiyira, monga kutsuka zikho, miphika ndi ziwiya zamkuwa ndi mabediso. Choncho Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo aja adamufunsa Yesu kuti, "N'chifukwa chiyani ophunzira anu sasunga mwambo wa makolo, koma amangodya chakudya osasamba m'manja moyenera?" Yesu adawayankha kuti, "Inu anthu achiphamaso! Ndithu mneneri Yesaya adanenadi zoona muja adalemba kuti, anthu awa amangondilemekeza ndi pakamwa chabe, koma mtima wawo uli kutalitali ndi Ine. Amandipembedza inde, koma kupembedza kwawoko nkopanda phindu, chifukwa zimene amaphunzitsa ngati zophunzitsa zenizeni ndi malamulo a anthu chabe." Kenaka Yesu adati, "Inu mumasiya malamulo a Mulungu nkumasunga miyambo ya anthu." Tsono popitiriza mawu, Yesu adati, "Koma ndiye muli ndi njira yanu yochenjera yosiyira malamulo a Mulungu kuti musunge miyambo yanu. Paja Mose adalamula kuti, lemekeza atate ako ndi amayi ako, ndiponso kuti onyoza atate ake kapena amayi ake aziphedwa basi. Koma inu mumati, munthu akauza atate ake kapena amayi ake kuti zimene ndidakakuthandizani nazoni zasanduka korobani, ndiye kuti zoperekedwa kwa Mulungu, ameneyo sasowaso kuwathandiza atate ake ndi amayi ake. Pakutero mawu a Mulungu inu mumawasandutsa achabechabe chifukwa cha mwambo wanu umene mumasiyirana, ndipo mumachita zinanso zambiri zotere." Mthenga wa Ambuye.
Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ambuye Yesu atamaliza pamutu 6 wa Mariko kuphunzitsa za umulungu wake komanso za mphamvu zimene iwo anali nazo zochiritsa anthu osiyanasiyana. Taona kale kuti ku Genazarete kuja achiritsa anthu amatenda osiyanasiyana. Atamaliza akuyima kaye pang'ono. Jesus Christ is pausing a bit. Akuyima kaye pang'ono nkuyambano kufotokozera za nsemphano komanso mikangano imene idalipo pakati pa iwowo ngati Ambuye Yesu komanso Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo. Maulendo ambirimbiri Ambuye Yesu aphunzitsi amalamulo komanso Afarisi anali kusemphana pa zinthu zosiyanasiyana mwachitsanzo za tsiku la Sabata. Leronso tikuonanso kuti akusemphananso pa zinthu zina. Pali malo osiyanasiyana amene timapezapo misemphano yotereyi, confrontation yoterewa pakati pa Ambuye Yesu, Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo. Mwachitsanzo pa Mariko mutu 2 vesi yake ya 6 kulekezera vesi yake ya 12. Ambuye Yesu is also into a confrontation with the Pharisees. Akusemphananso ndi Afarisi aja. Komanso pa mutu 2 omwewo kuyambira vesi ya 15 mpaka naso vesi ya 17 Ambuye Yesu nawonso adasemphananso ndi aphunzitsi amalamulo. Komanso pa mutu wachiwiri kuyambira ndime ya 18 kulekezera ndime ya 20 Ambuye Yesu nawonso adasemphananso ndi aphunzitsi amalamulo komanso Afarisi. Pa mutuso wachiwiri wa Mariko kuyambira vesi ya 23 mpaka na 28. Komanso pa mutu wachitatu wa Mariko omwewo kuyambira vesi ya 1 mpaka na vesi ya 6. Tsono Ambuye Yesu notsopano akuyima kaye, is pausing a bit. Atafotokozera za umulungu wawo akuyima nkuyambano kufotokozera za mitsutsano imene idalipo pakati pa iwo ndi magulu amenewa. Komatu chimene tikuona chimene lero Ambuye Yesu akangana ndi Afarisi komanso aphunzitsi amalamulo si chimene chili direct ayi, si chikulunjika pa Ambuye Yesu ni short. It is not directed to Jesus Christ. Tikamayimva mapamwamba samalunjika Ambuye Yesu. Atakubwera nkumafunsa Ambuye Yesu kodi nchifukwa chani ophunzira anuwa timawaona komanso timamva kuti amadya osasamba m'manja moyenerera. Titati tione kunena kuti mbuyomu ndi Afarisi omwewa, mbuyomu ndi aphunzitsi amalamulo omwewa amene amalimbana ndi Ambuye Yesu pa nkhani zosiyanasiyana ndipo amabwera mwachindunji. They were coming straight to Jesus Christ. Koma lero akubwera nkunena kuti nangano ophunzira anuwa anotsopano. Komatu kodi nkhondo iyi ndi ophunzira Ambuye Yesu kapena ndi Ambuye Yesu? Nkhondo itu ndi Ambuye Yesu. Chifukwa kuli ngati kuwauza Ambuye Yesu kunena kuti kodi ophunzira anuwa mmaphunzitsa zotani? Taonani amangodya osasamba m'manja moyenerera. Zikuoneka ngati kuti akuloza chala pa ophunzira Ambuye Yesu, koma mwachilungamo chake mwakanditendite akuloza chala pa Ambuye Yesu amene kuti kodi mmaphunzitsa zotani? Kodi ndi phunziro lotani limene ife tikuphunzira mu uthenga wathu wabwino? The devil is within the house. Pamene Ambuye Yesu amaoneka ngati kuti anthu aja anotsopano Afarisi aja aphunzitsi amalamulo aja athana nawo, koma Satana ali ndithu pomwepo. The devil is within the house. Akuoneka ngati kunena kuti sakufuna kuthana ndi Ambuye Yesu, sakulimbana ndi Ambuye Yesu, koma akufuna alimbane ndi ophunzirawo, koma in reality akufuna alimbane ndi Ambuye Yesu kumene. Lerotu magulu osiyanasiyana mu dziko lino la Malawi Mulungu akutikumbutsa kunena kuti the devil is within the house. Kandi ife president wa dziko Mulungu akutikumbutsa kuti the devil is within the house. Kandi ife mabishopu Mulungu akutikumbutsa kunena kuti the devil is within the house. Kandi ife ansembe Mulungu akutikumbutsa kuti the devil is within the house. Kandi inu akhristu Mulunguso akukumbutsa kunena kuti the devil is within the house. Kandi inu director wa anti-corruption bureau Mulungu akukumbutsani lero kunena kuti the devil is within the house. Pali nthawi zina zake zimene ife timakondwera kwambiri kuti tapambana nkhondo zosiyanasiyana, tisakudziwa kuti Satanayo akumenyabe nkhondo zosiyanasiyana. Bwanji ife tisadakakondwere nkhondo zimene ife tapambana kale mbuyo muno, tizindikire kunena kuti Satana amene tangonjetsayo sadatilalikire iyayi, ali pomwepo ndithu. Choncho tipitirize kumenya nkhondo zimene Satanayo azibwera nazo mwa njira zosiyanasiyana.
amasindatu mitundu satana ati ali ngati tubiri mankho etu satana lero amagwiritsa ntchito strategy mawa adzagwiritsa ntchito strategy ina tsiku lina adzagwiritsa ntchito tactic ina tsiku lina adzagwiritsa ntchito skill ina ndiyetu satana zimene amapanga. The devil is within the house. Kenaka pamene ife tilinso ngakhalenso pa moyo wathu wa banja tikuyenanso kuzindikira kunena kuti satana nthawi zina zake amakhala ngati kunena kuti wathana nafe ife amene tili pa banja, koma tikapanda kusamala amayamba kuthana ndi ana athu. Tajiwitsa ana athu nthawi zambiri chifukwa chosangalala nkhondo zimene tapambana kale mbuyomu, kumona ngati kuti satana tathana nayo. Chifukwa mmaona banja limene lili lokhulupirika kwambiri kwa mwana wake adajiwa adagwidwa ndi satana mchidakwa chotheratu, mwina amasuta chamba, mwina alibe khalidwe loyenerera, chifukwa chonena kuti tidasangalala tidatsogoza kukakondwerera nkhondo zimene tapambana kale mbuyomu nkumagwiritsa ti ana tathu, mbuyomu satana nkumatenga ti ana tathu, mbuyomu satana nkumakopa ti ana tathu. Tiyeni tizindikire nthawi zonse kuti the devil is within the house, the devil is closer to us. Ngati momwe ife sitigonera momwemonso satana sagona, amakhala akufunafuna njira zosiyanasiyana zonena kuti atigonjetsere. Wina aliyense azindikire zimenezi magawo aja amene tanena tizidziwa kuna kuti ngati mmene ife sitigona satanaso sagona. A president momwe inu simugoneranso satana sagona. A direct anti-corruption bureau momwe inu simugona satanaso sagona. Ansembe momwe inu simugona satanaso sagona. Akhristu momwe inu simugonera satanaso sagona. The devil is much closer to you even than before. Kenaka utenga wabwino wa lero ukutiphunzitsanso kunena kuti ngakhale Afarisi anali ndi miyambo yawo yosiyanasiyana, koma miyambo imene adali nayo idali miyambo imene imasowekera chikondi chenicheni. Akuti kodi n'chifukwa chani ophunzira anu sasamba m'manja moyenerera? It doesn't mean kuti ophunzira aja samasamba ndi m'manja. Otherwise we would have rated them kunena kuti anali aumve ndikolerayi ndiye kuti adakamutenga. Komatu akunena kuti miyambo ya Afarisi komanso aphunzira amalamulo pa Chiyuda akuti iwo amene akuti mkono awugwire yonchi, mbali ya agwire yonchi mbali iso agwire yonchi, nkumathira madzi pamwambapa maulendo 7 ayenderere pamene papa maulendo 7. Akayenderera maulendo 7 atembenuzenso mbali nayiso athirenso ayenderere maulendo 7. Akatero athirenso mbali nayiso ayendererenso maulendo 7. Akatero atembenuzenso aziyenderera, simayo ikudikirabe iweyo njalayo ikupwetekabe. So anthu awa anali ndi malamulo koma amene amasoweka chikondi kwa munthu amene akusautsidwa. Leronso pakati pathu tili ndi malamulo amene tidavomereza koma at the end of the day akutisautsabe. Malamulo amene timawatsatira koma at the end of the day akutisautsabe. Kodi ni maphunziro otani amene lero tikuphunzira pamene papa? Phunziro loyambirira limene ife tikuphunzira ndilonena kuti something which is legal does not mean always that it is morally upright. Chinthu chimene malamulo amanena kuti ichi nchabwino sizikutanthauza kuti chinthucho nchabwino. Pali malamulo ena amene dziko kapena anthu timakhala nawo koma amene ali ovomerezeka mu dziko koma mwina pamaso pa Mulungu sovomerezeka. Pali malamulo ena amene mwina ali ovomerezeka kumpakati kwathu kuja, tidayika ti malamulo kumpakati kwathu kuja koma mwina pamaso pa Mulungu sovomerezeka. Pali malamulo ena amene ine ngati wansembe ndidayika kuti ine sindifuna kuti muzipanga zakuti koma mwina pamaso pa Mulungu wosavomerezeka. But the problem is that we have normalized the anomaly. Zinthu zimene zili zolakwika tazipanga normalize. We have regularized the irregular. Zinthu zimene zili zolakwika ife tamba kuzivomereza. We have accepted things that are not supposed to be accepted. Zinthu zimene zili zolakwika tamba tsopano kuzivomereza. Lero Mulungu akufuna kunena kuti bwanji ife tizizindikira kunena kuti singani yongotsatira malamulo koma tikamatsatira malamulo athu aja tikondwetse nawo Mulungu. Kodi malamulo amene mumawatsatira, kodi malamulo amene malimbikitsa ngati mtsogoleri ndi malamulo amene ali okomera Mulungu? Ndi malamulo amene Mulungu angatokondwera nawo kapena Mulungu akondwera nokha kumene muliko? Kamukhala kuti kamukhala nyumba yapamwamba kwa malamulo Mulungu akondwera nawo, kaya mupemphera muchalichi chabwino kwa malamulo Mulungu akondwera nawo. Bwanji malamulo amene ife tizitsatira akhale malamulo amene akondwetsa Mulungu? Ndi chifukwa chake munthu wina otchedwa Frederick Batiste adanena kuti when plunder and disorganization becomes a way of life for a group of men and women in the society over the course of time, they create for themselves a legal system
that authorizes it, and a moral code that glorifies it. Akuti anthu amene ali achipwirikiti mu dziko, anthu amene ali osokonekera mu dziko, anthu amene ali akuba mu dziko, akuti amayamba kupanga malamulo amene amavomereza kumapereka ulemu kumbava wawo, kuchisokonezo chawocho, kuchipwirikiti chawocho. Ndi zimene sodala achita atu Afarisi. Chipwirikiti chawo adachipangira malamulo ovomereza chipwirikiti chawocho, kubalalika kwawo adakupangira malamulo ovomereza kubalalika kwawoko. Lelonso pali zinthu zina zimene ife tidazivomereza tikuona ngati kunena kuti ndi zabwino. How better are we? Ndikangati mu mpingo mwina ife ngati Akhristu tidakhala nkumagwirizana ndithu kuti maliro amenewa sitimbira chonsecho, mwina mpingo umatiuza moveka bwino kunena kuti Mkhristu wina aliyense tikuyenera kuti timuyike mwa Chikhristu. Komatu zimene zodazivomereza, we have normalized the anomaly. Zinthu zolakwika zija nkuzitenga kunena kuti ndi zabwino. Mwasiyana chani ndi Afarisi? Ndikangati kamene ine ngati munthu ndikamakhala mwina ndimanyadira zinthu zimene ndinena kuti ndizimvera chisoni, zimene zili zolakwika, nkumaona ngati zimene zoyenerera, amene uchatonanga mudilira, amene uchatonanga mubloka, zinthu zonena kuti ifeyo tizimvera chisoni. We have normalized the anomaly. Ndikangati kamene atsogoleri a dziko timakhala pakalikiliki kuyang'ana ma section, timakhala pakalikiliki kuyang'ana ma statute, timakhala pakalikiliki kuyang'ana ma regulations, kuti amene walakwitsa bati nkumatenga malamulo aja nkumawayika pene pajapo kuti ayi walakwitsala mulo lakuti lakuti, walakwitsala mulo lakuti lakuti. Chikondi chanu chili kuti? Chifukwa chosweka chikondi, we have actually normalized the anomaly. Zinthu zimene sizili zinthu zabwino tamba kuzitenga kuti ndi zinthu zimene zili zabwino ono tsopano. Kenaka chimenenso ife tikuphunzira muthenga wathu wabwino nkunena kuti it's not enough to be good to God minus humanity. Akuti zimene nenayenera kuti ndikuthandizeni nazo zasanduka korobani. Timaziona atu lero anthu amene ali abwino kumpingo, koma kunja kuno tsopano ndi kidiwe ati ndi dera lina la ku DRC Congo kumene asilikali athu amapita kwasungitsako bata. Akuti nkhondo imavuta kwambiri. Alipo anthu ena ake kuchali chamakhala ngati anthu abata akabwerera mabanjamu nkondo ovuta kwambiri, ndi ankhondo kwambiri, kidiwe. Ife tizivuzelero kuna kuti am I only good to God or am also good to humanity? Zokuthandizirani nazo zasanduka zopereka nsembe mu chalichi. Nkumona ngati kuti tikapereka chopereka mu chalichi ndiye kuti basi tamaliza, Mulungu atikonda. No. Wanji tikaleso abwino kwa anthu amene tikukhala nawo, wanji tikaleso abwino kwa mabanja amene ife tikukhala nawo. Kenaka uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsanso kunena kuti nthawi zina zake timajijilika kumapanga defend zinthu zonse nena kuzipanga defending the indefensible. Afarisi aja anaphunzitsa malamulo anali kupanga defend miyambo yawo imene amatsatira, amaona ngati ndi yabwino nkumayipanga defend, kumayichingiliza, kumayinena kuti yayi zimene zizoyenerera, zimene zizabwino, defending the indefensible. Chifukwa chonena kuti we are defending the indefensible, nthawi zina timapezeka kuti timaona ngati tikugwira ntchito ya Mulungu tisakugwira ntchito ya Mulungu. Leronso anthu ambiri mu mpingo ali pakalikiliki bize kumayimba keyboard mu chalichi, kumaona ngati kuti agwira ntchito ya Mulungu, asakugwira ntchito ya Mulungu, agwira ntchito ya Satana. Iwo oyimba keyboard koma anthu aganizira nyimbo nomwina ya mahempe. Tagwira ntchito imene kuoneka ngati ndi ya Mulungu koma ili ntchito ya Satana. Bize kumavina chalichi anthu kumene kumakuti aja amavina bwino koma mwina anthu tikuwakumbutsa kanda bongomani. Bize kugwira ntchito imene tikuona ngati ndi ya Mulungu koma ili ya Satana. Let us always endeavor not to normalize the anomaly, not to accept the unacceptable, not to study the non-starter, not to establish things that are not supposed to be established. Amen.